Coronavirus akhe coronavirus ni tre keha variant Omicron no kripai ye deso manang school, college bondo khe tongmo ni somoi yo juda juda state wo night curfew bare ri tong ou, himba bangma state rao le weekend lockdown pho no khe ha. Abo ni somoi yo taoh wo Maharashtra khe class 1 ching yo 12 ni jora 24 January ni ching yo school khulao nai hing ye sa ha. Tripura wo saha ni bsing yo himba tini yo ni report dei hang khe 1185 coronavirus case tangmai ha. Hing khe coronavirus biaram hamya mai yag ye saha ni bsing yo brouh 700 ni rangma jora ye thanng ha. Positivity rate khebu 13.61. Bharat haktor India pah state no lasing ye 3,17,532 coronavirus case tangmai ha. Akhe brouh 491 ni rangma choi ye thanng ha biaram hamya coronavirus mai yag ye 24 hour ni bsing yo. Pakistan ni Lahore Anarkali area zaga wo tini yo bomb blast himba bomb peh thing yo brouh 13 ni rangma choi ye thanng ha, akhe brouh 23 bari khe dugu mai ha. Miya Wednesday 19 January yo Mumbai yo phasang noi no arrest khe ha, himba police bai rom yag ha. Mpha ni khebu 43 bosi kaha, akhe bsala ni khebu 20 bosi. Mangmi hing khe keha 16 year kanai broi bsa no rape khemo ni baoh ye. Tripura Central University students rao National Highway lama no block khelai ha exam postponement no tui ye. Tre bodei khe khupo kaham bai hamya khnai tongnai bo ye subscribe khe di Kaubru Khupo YouTube channel no, akhe bell icon no seh ye all o press khe nai ta pau di. Akhe ma kabo phi ou nrao joto ni pal rao no share khe nai bo ye khak.